إن الحمد لله. En vérité, tout éloge pour Allah. والصلاة والسلام على رسول الله. La paix et bénédiction lor le messager d'Allah, paix soit sur lui. Chers frères et sœurs, mo salie zot par la salutation de l'islam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. La paix, bénédiction du Créateur et so pitie lor zot tou. Dan sa bann zour la, nou kapav finn trouv enn tipe sanzman dan bann kiksoz ki nou pe tande alantour de nou. Malerezman, nou dir bien, noumem nou pa pe kone ki vre, ki manti, kisannla ki pe donn nou vre linformasion oubien non, lor kisannla nou kapav fer konfians, se enn pir realite. Me selman li reste ki tout un chacun parmi nou, nou responsab de noumem, nou responsab o minimem de nou bann fami. De la, nou koumanse dan enn fason, pena personn parmi nou ki pou eternel lor later, enn zour pa enn zour nou bizin gout lamor. Me selman, gout lamor dan bann sirkonstans dramatik, kot nou trouv boukou dimoun alantour de nou expoze a bann sitiasion difisil, oubien plis ankor, kot bann pros avek nou pa gagn lokazion pou asiste nou mayet, sa ki nou dir nou fineray, li pou sagrinan. Antan enn personn ki ena lafwa, ki ena iman, krwayans dan le sel Kreater, li nou devwar pou nou pran bann prekosion, li nou devwar pou nou averti, li nou devwar pou res an sekirite. De la, nou koumanse par nou dir, nou pe tann konsernan enn viris, kelkeswa so non, ki ena bann personn pe soufer, ziska mem pe amenn zot lamor. O twa ki ena lafwa dan le sel Kreater, ou nou dir li antan ki enn mizilman, ki to reaksion? Le Kreater dir nou, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Demann bann dimoun, bann personn ki ena lakonesans, si to pa kone. Bann personn ki ena konesans isi pe refer a konesans dan le domenn. Or donk, dan enn sitiasion parey, nou retourn ver bann dokter. Nou demann zot. Sa bann kiksoz ki zot donn nou la, samem ki vinn lalwa din. Nou ena enn dokter dan lafami, nou ena enn dokter dan levwazinaz, nou demann li. Nou kone ki repons nou pou gagne. De la, sa repons la, li pou vinn, pran ou prekosion. Parski sa sitiasion la, vreman, li bien difisil, pena kontrol, et cetera. Kan nou vinn avek prekosion la, la ki ou pou trouv bann obstak koumans vinn avek ou. Malerezman, parfwa, li vinn dan bann mizilman mem, kan ou pou dir li konsernan sanitize so lame, kan ou pou dir li, par exanp, met enn mask, li pou kapav dir ou, par exanp, se bann kiksoz ki non, se le Kreater inn marke pou mo malad, mo pou malad. Sa se pa enn fason, et cetera. Nou pran li bien. Le Kreater dir nou, par parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki li pa finn desann okenn maladi, exsepte ki linn desann anmemtan so gerizon. Me selman sa mem Profet, sa mem mesaze, paix soit sur lui, sallallahu alayhi wa sallam, linn deza kan pe vizit enn parmi so bann konpagnon, li dir zot, apel so dokter. Apel dokter de lafami. Kifer? Parski kan so bann konpagnon mem demann li, "O mesaze d'Allah, eski nou amenn lamedsinn?" Li dir zot, "Wi." Pena enn malad ki Allah finn fer desann, exsepte finn desann so gerizon. Donk, lamedsinn, li form parti dan larelizion de Lislam. Nou pran bann prekosion parey. Kifer, kan ou fini pran enn bin avek enn dilo so, ou pa sot dan divan toutswit? Kifer ou pa met vantilater fix lor ou? Ena konbien rezon ou kapav trouve kifer ou pa fer sa? Alafin, larepons se ki pou mo pa tom malad. Si sa maladi la, bann ki ena konesans lor la pe dir ou port enn mask, pe dir ou sanitize ou lame, pe dir ou res lwin, zot ena zot rezon, e se sa mem ki vinn lalwa ki, dan la relizion de Lislam, li prekonize. Si nou ferm laport la ankor enn tigit ankor, nou rant dan enn masjid, oubien dan bann lie kot ou trouv bann dimoun zwenn, ou debout ou fer swalat, ou debout ou fer namaz, ena pou dir koumsa, be pou kouver figir, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn interdi sa, li vre. Me selman, anmemtan, sa ki nou bizin kone, kan ena enn hadith vini, li vinn dan enn ka zeneral, ena bann spesifikasion ki pe amenn bann lavi an danze, sa hadith la, li tonbe. Sa regleman la, li tonbe. Kone si sa malad la, li transmet par ou labous, par respirasion, letan ou fer sijda, prosternasion, ou kit bann droplet la lor moket, e enn lot apre ou vini respir sa, kouma ou santi ou? Ou dir koumsa, non abe, non abe. Le mesaze d'Allah, pe swa sir li, li dir nou, "Irham man fil ard, yurham man fis sama." Gagn pitie pou selwi ki lor later, sa ki lor lesiel pou gagn pitie pou twa. Si nou pa santi nou, on dire, ena pitie pou lezot, parski dan lazourne, pa kone kot mo ti ete, kisannla ki mo'nn zwenn, kisannla ki mo'nn kotwaye. Mo vini, mo pe koz avek enn gran personn, li kapav ena bann konplikasion medikal. Mo expoz li a sa. Vedir mo pena pitie pou li alor. Mo atann le Kreater pou gagn pitie pou mwa. Kan dir nou, "Man la yarham, la yurham." Selwi ki pena pitie lor later, le Kreater pa pou ena pitie pou li. Donk, per sa bann parol la. Kifer? Parski si ou pe krwar pou met mask pou fer namaz, li enn interdiksion, mo ti poz ou enn kestion. Kisannla parmi nou pa met lasirans dan so loto pou li roule? Pourtan lasirans, li, nou tou kone ki li interdi. Me kifer nou bizin fer li? Nou kone par obligasion, pou mo kapav sirkile dan enn pei non islamik, mo pe bizin fer li. An sa pou mo dibien, pou mo travay, pou mo vwayaze, et cetera. Isi, mo met lavi dimoun an danze dan masjid. Donk, le port du masque, se pa lalwa de minister, se pa lalwa OMS, me se lalwa de la relizion de Lislam. An dot mo, enn mwayin ki pou anpes enn lot frer de lamem relizion oubien non, enn lot imin, enn lot personn pou gagn sa malad la, si se enn mwayin pou protez li, li vinn lalwa de la relizion. E parey koumsa mem, nou dir li, si ou trouv ou expoze a lafiev, bann lezot kiksoz ki vinn kom bann sintom, ou ase responsab pou ou retir ou avek lasosiete. Ou kone dan la relizion de Lislam, kan li vini, le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, sak papa, li responsab pou so bann mouton. Li koumadir enn berze. O donk, de la nou adres avek bann berze la. Dir mo garson, mo tifi, mo madam, zot respekte bann kondision la. Zot respekte tel kiksoz, tel kiksoz. Si sakenn parmi nou pran nou bann mouton an konsiderasion sou nou responsabilite, konbien fasil travay la pou vini. Me selman li malere. Kan ou trouv ena bann dimoun pou vini, pou defie ou, answit ki arive? Kan li rant dan labank, li met so mask selman. La, li bizin aste so ti kas. Kan li pou al tel plas, li met so mask selman. Parski tansion li gagn kontravansion, fix penalti 2000 roupi. La, li met li. Vedir li per, tansion li fer defet. Me selman li pa per pou met ou lavi an danze. Ou pe konpran ki mantalite dimoun ou pe deal. E parey koumsa mem, parmi bann rapel ki vini, kelkeswa ki ou trouv pe ariv de la sitiasion, rapel oumem, antan ki enn mizilman, mo finn et demande pou ador Allah. Kot sa ou pou ete? Ou'nn malad, ou dan ou lakaz, ou'nn resi vinn dan masjid, kot ou ete, ou'nn demande pou ador Allah. Kifer nou pe dir sa? Kone Fajar, sa lapriyer ki nou fer gramatin la, li pe vinn 4h30. Sertenn plas, li vinn 5h mwin 20. Sa enn saf ki nou gagne la, sa ran la, li ankor parey ziska zordi selman. Vedir dimoun la malad, dimoun la pa malad, li gagn traka plis lamaladi ki pou amenn so lamor, me li pa gagn traka apre lamor ki li pou fer. Li sagrinan pou nou trouv ki mo pe aksepte met mask la, me selman met ourni la, sa mo pankor desid pou fer. Li sagrinan sa ki nou pe fer. Nou pe trouv le Kreater, le Tou-Pwisan, pe donn nou tou bann sign ki kapasite li ena. Me nou ankor pe reflesi, eski nou kapav retourn ver li? Kone, fransman, mo dir ou, mo pa pe gagn tro traka, be ki pou arive la? Me mo pe gagn traka desam, mo pa pou gagn vwayaze. Pa pou gagn al dezobeir le Kreater. Sa traka la ki mo pe gagne. Donk, se parmi bann rapel, se konsian ki sa ki pe arive, se le Tou-Pwisan ki pe desid sa. Pena enn fey ki bouze exsepte par so lord. Si nou trouv nou, lane apre lane, mwa apre mwa, maladi apre maladi, pena bann restriksion ki parfwa pe zwe lor nou sikolozi. Kone, tan ki sa pa pas dan lakaz, nou pa swete, ou pa pe konn so soufrans. Ou pa pe konn so soufrans. Me selman nou pa swete. Me selman kan sa pas dan enn lakaz, lerla li pou al konsian vreman, sa maladi la ti exist. Ou pou tann dimoun dir, li pa exist sa. Be, zis li tousel ki pa exist oubien lafiev osi pa exist? Zis li tousel ki pa exist oubien, kelkeswa li exist, li pa exist. Si se enn prekosion, ki nou retourn ver li, e sirtou, nou retourn ver le Tou-Pwisan, parski se enn de bann mwayin ki li pe montre nou. Sa, lemond la, sa ki nou dir dounia la, se sou so kontrol, pa sou kontrol personn. Donk, nou retourn ver labaz, nou tou pou bizin gout lamor. Me selman, li reste ki lor later, nou bizin kontign pran nou prekosion, e bann prekosion, bann mezir ki nou mete, pena nanye ki vinn alankont de lalwa de Lislam, exsepte ki lalwa de Lislam prekoniz pou enn dimoun li pa zwe avek lamor, se pou sa ki le swisid li interdi dan din, afin ki Lislam li amenn ninport kisannla a ninport ki moman, dan ninport ki lepok, li viv anpe lor sa later la, ziska ki li retourn ver so Kreater. وصلى الله على نبينا محمد, ki Allah anvway benediksion lor leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, وعلى آله, lor so lafami, وأصحابه أجمعين, ek lor tou so bann konpagnon. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lape e benediksion e pitie di Kreater lor zot tou.